kosiahata limende tosupra atakataya ile tostato koska zete peneta siabinanena sabakona moyongwela maswayo sabakona baba bananzebe sabakona baba afuna bezwe yehete sikorata matata ataliendele bekosata la bastia yasura hadiyata lelekotoya siaboma moyongwela siaboma winsuriyakistabala siaboma umubayata wanawatu siaboma Jehova pilayo baba siabonga siapila buwe siabonga siahama buwe siabonga ila ramanda mosi kona baba soy masiku wa mayobwele pelele baba sibalekela kuwe namhlanje ekhambeni likaJesu leshira yabasu yababakhethela liramaya khosaphatha labayanda lirosutho prokhoda mandeli yasoya yanababababakhothelebekhaya siyasiphula saya moya siyasiphula kuleli yakhaya ay baba siyasiphula yakunya lasasulwini yatazazelayo siyasiphula lamadasulu tuduza kube ngathi yakhala namhlanje babona amandla dala akhabikho shi zikaliba sathe kosa sendariba khathala bakosia yandariba baba kuka sathe asikhonza ubhali sikhonza uNkulunkulu aphilayo akafani namanye uNkulunkulu. His name is Jehovah. Uyamazi umuntu amenzileyo akadidwa abantu amenzileyo akasinibani akasikhohlwa uhamba nathi indlela yonke mawuwele namhlanje eqopha umlando kuleya nhliziyo namhlanje eqopha umlando kuleya khaya namhlanje eqopha umlando kuleya mpilo Kaninanto deshat kurabasika dabahatodes shimaya hadede
dibriko dadash. Sakabatabaka. Akulayo, akulayo, akulayo. Kulukula mwele. Nalo akulayo. Shatabakata. Nakula sanjini kipale na mnyamo. Nakula sanjini kipale na mnyamo. Yapanaza. Amandako kulukuli watongole. Anakufela mandako na namstanje. Liwala pagate. Msuleti shabano. Mafuma machide. Inguye. Kawe nesu. Zapika deta ni mahase. Nete paso toko sapatua. We allow you to move. Kijima glazitaba, kijima glamatega. Kijima glelikaya, kijima gleseskole. Kijima glemneni, kijima. Abu abibi komodo nyatelele krauti na msanje. Ekereteneske sukataya. Abu abibi komodo nyatelele mshaba tesigiwe. Asobuyele kaya nekaria. Lord, I pray in the mighty name of Jesus. Yatangaza mwangwele. Nenda uzo performance sizeguwe moya wekiniso. Sizeguwe moya wekiniso. Wake wafela kumose ntabeni namhlanje kuletabu yafela. Kemende sando kapakaba. Ningaswa mpilo yethu. Ningaswa kasimulo yonke khona. Arakada baba kokada bakosi. Sibiza wena manje. In the name of Jesus.